खुलुमबायखा joto rangsangni takuktai bukuksong ang norongni KOK SANAI entertainment YouTube channel tinibo haina hai norong bagai belai nangkukma kokrok tui phaika norok Ovideo no puilani simi paithak jora ekdom skip khayawi nainani bagai saitok laidi tei tomono norok o channel no subscribe khlai ko hinkeba norok subscribe kaisa jesa kaifano khairi baijadi tei video no naito hankaba like kaisa rinabo ta pokdi ge faidi tini ni o video ni chenglai mung bukhago thanglaina Bubagra takuktai bukuksong norok khonambai khina o musuk busa Bubagrani egenso sawi tabuk manjagei Bubagra no nakar santokmani norok khonambai khina srai ke phiaba khipur kai khiuri kha phiaba tabuk khititui no taisa nakar sanai tongo phiaba amiawo o mukra bosani video no rikha norok joto no nugbai khena kwbang mana no sponsor rikha kwbang mana no hambai bori rikha phiaba ang o video samani manjak hingke ta phiyok di totra phano rasudi iyakhaba pasta buwa phano sugrari di mani phiaba o musuk busa manjakha borok manjakha hingke sini Bangalore Tiprasa team tongo sini borom gunang sar Tiprasa group ni director sini sar Dinesh by sungjakpuru o musuk tahamni saka kisa diring khaiman bagai Bubagra no KOK HAMYA SANAI khijagan sao chuak nangkha hingke vodka nangkha hingke beer nangkha hingke Bubagra ni egenso KOK HAMYA SANAI mano haida loi mano loi omo hai borno rusari rikhai thing khamo pharakati kha bini bo hain hai tabuk taisa loi mang sanai biko ano asuk baino map khai bo map khai sanpur sinadi he ngai sao kunu bukhabai bosaya kunu bukhabai musungui bosaya tini jas kisisa nakar sanka amsukno bonoba rusari ria khai tam khamba boro map mupna sapro kai saikika ha kisa diring khaiman bisingtei sajaktai thanga sao are nung diring khaike tam khaba ha nung diring khaike hangke nung Bubagra ni egenso nungom hai KOK sanango o KOK bo khuk khona tok diba norbo khona bai khina bumano nanai sin sao ab kunu dangse 4 bosoni seraino sama haise klaisible khoroksa Bubagra haidiba jotono sin Tiprasa rok bono mani laitongo bono borom laitongo phiaba o cherai musu busakai tini chuak nangai tini bumano nanai hinei tini sawise tini taisa map san pai tongkha bono koplai khanable bono rajang khanabla tabo awon bagina ang sanam musugo o musukno tangai hinde bono musukno ma hinjinai jeborok Tiprasa tei khasiya tabu rengya tabu wa wansungna rengya
amahai borok no musuk no mahino musuk rok khata siba sia obahai no musuk busabo pochua kisa nungma baise tini chuki saka rokotoi bo amteke kok sitra bubagra no saitongmano cherai bwsano tulona rioi tong thesare kongthoi korok rioi wasebino bokong bakang sbaioi rikha hangkai wngkhango tini tema sabo amhake sanai bono srwngui no tema sabo ahani sanai tini bono srwngui no tangai hinde rijagi angoi bokong pherai kok rioi ri angoi tema sabo tini amahai nadi nugjak sanai nungui sawi sajaknai hey bubagra amahai oh hai hey ni hai tema sa lupapa kai sabai sawa nai nai tini bono tini nakari rikha chini sar dine song ha phiaba baksa riyago kolake hingke bukung phano phatika mung yakhaba phikung phano phatika mo haidiba amai samani saya amai saka hangke alka bosoni borok bo loi manu loi tangi hinde sini borok sitini amake sak nang yakhe amake saitongo hangkai alka bosoni borok sujuk manu hari borok samke salai tongo जों sana tam tong bong borok se respect kriya bong borok se nadi bubagra no sak nang yanglai tongo gai tebo abo loimanya diba loimano awon bagino manjak puru bokong wase sakrai ki thik na tongmani yokha o musubusa awon bagino ঠিক আছে bono last warning rikha third time haikaba second time bo amhai tese saka hingke kebo phano ta phiyok di tahok tai buksong amtui borok rokno sprangna nango kisa thok phula nango tamni hinba amai khaya hingke thok phuli hingke loi saria temasa hai sajaknai temasa ba hai sajaknai phiyok rikha hingka ingna krei kisa mu phuna nango mu phuna ni nung ang hun tini toma kosomni bokhak digi amhake kok saito hangkai montri rokno phonong thung emla rokno phonong amhake kok saito hangkai dujini bisingno arrest khaiei koto thangoi dam khai latha bai rijak tongkhammo nung ang hai tiprasa bwsa tini o tiprani ministani egan sopono kok hamya saka hangke ba jekono ministani egan sopono kok hamya saka nungkhayo yakhamo angbo yogya nungbo yogya phungsaino tlang thangbai jakhamo gari gufur gari bui abon bagino jara amahai saitongnai rok kok labra saitongnai rok bubagrani egenso hamya potre jai saitongnai rok phiaba amahai borok rokno mapta khaidi tewse manjak hingke sprakdi yakungpun sbairi di bokong phano kokri di kun kokrui tamni hinba oboni bisingtei tebo liglaga ingo tebo alka bosoni borok phan mano susibla mano kok sanani sujuk mano awon bagise sini borok bisingo tini amhake bubagra respect riya borom riya mania amhai kok saitong hangke ta phiyok di second time bo je sapanong thung ang phanong thung phiyongnani kokrui manjakhai rede kun kokrui kok sana nangya Y7 no dokhin bharoto jemon krang krung khailai mahai amahai ke abon bagino angtini sanam musungo musugu sano bonto thingno phiyogoi rikha abahai no sin Tiprasa ni bisingo suak arak kisemse nangkha hangkai amahai no tei botongo bisingo pheba amahai ke Tiprasa ni bisingo Tiprasa rokno borom riya dham riya neglect khaito hangkai abo belekin chaya abo rokno rutugoi sprangna nango amti rokno pura ekdom hakoro dawi khira nango amon bagise ang tini haina hayo o musubusani video no tubuima phaikya norok miya
angrima bidurok norok joton manbai khena angkhai to totrasi sasu totrasi druk sara din samani kokroi nijra haidiba nijra ni yakari khangai loimano aun bagino jara amhai saitongnai rok Bubagra negan so KOK HAMYA saitongnai rok Bubagra no sak nangya khuk nangya je musung tei saitongnai rok no rutugui masa kai spragdi teisa next time o mahai rok mankha hingke jora tari di bong bagui kun kokroi rom di spragdi gphadi omosei sung tabuk omahai ke tonglai ni kokroi Bubagra ni negan so KOK saitongnai ni kokroi tamni hima Bubagra ka sini sati sini hor sini karen sini pohor bomasa tongo baise Tiprasa ron bisingo kisisa main manui tongo tini bokroi bo tini asuk pano sirok hoi tongya hingke asuk pano sini bagui agogoi tongya hingke toma kosom ni bwsarok teibo sungno thungkamu sungno seklek khamu aun bagui no sin Tiprasa rok saimana nangnai Bubagra sabo Bubagra moji chuba thung moji chubaya tamni himba bo Bubagra sini laibuma bini jaratui se tabuk kisa misa sung rehing tongo tamo buring thung tam sulang thung bebak sin dofani borok tini alka bosungni borok yak chalokrak yangui tongo abono kaham ke sin Tiprasa rok saimana nangnai kaham ke clear ke bujiui naharani nangnai tini Bubagra rimaya pu haini me pu hui rimaya pu biang thaka greater Tripura land biang thaka 125 ekor omoya khabon tahote busong Bubagra no sini bosong ni bising bono thaikra bono je kunu jaga sungno agoknai je kunu jaga sungno bono tui dulnai abon bagise jara Bubagra ni again so jara next time sanai rongno ta phiyok di manjakai spragdi ridi bomol subai ridi bisma kokri ridi obono kaisa ni message gai tini video amsung nong sinai khaponi takote buso haina hai katal video norok bai malai phiwano jotono kaham korong susto tongbaijadi Tiprasa ayuk lokthung Bubagra ayuk lokthung tin bage amsukno jotono no khulum baikha।